Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонты. Цхинвалы ӕнусон арты цурӕй райдыдта патриотон акци «Георгиевская лента». Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд Уӕлахизы парады фыццаг репетици. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хӕстонтимӕ, кӕцытӕ рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты сӕ фыдыбӕстӕм. Президент банысан кодта, уӕлдай ӕхсызгонимӕ кӕй ӕмбӕлы сабырад ӕмӕ рӕстдзинады сӕрыл сӕрмагонд хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг лӕппутимӕ. Хуссар-Ирыстойнаг хӕстонтӕ, кӕцытӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйӕ, йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент хъармахастимӕ ӕгас цу загъта хӕстонтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын алы хатт дӕр ӕхсызгон у сӕрмагонд хӕстон операцийы вазыгджын хӕстухӕстӕ чи ӕххӕст кӕны, уыдонимӕ фембӕлын. Сӕ хъуыддагыл лӕудыстут, сӕ хъуыддаг аразут, сӕ хъуыддагы тыххӕй иумиаг хъуыддаг алчидӕр ӕмбары. Алкӕмӕ дӕр хъуысы уӕ хъайтарсимут. Рын, кӕд алыбон не мбӕлӕм, уӕддӕр мах дӕр хъус дарӕм ӕмӕ мах дӕр сымахӕй нӕ бус фӕлӕмбӕлдӕн. Чи сӕффӕвӕйнгойдӕ, чи ма дыккаг хатт дӕр фӕсӕффӕйнгойдӕ, уӕддӕр уӕ ныфс уӕ тых нӕ сӕтты. Мах салмуджы дӕр, фӕччоджы дӕр нӕ низимӕ ӕмӕ нӕ фыдбылызы Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хӕстон зонӕ уӕвгӕ, уымӕн алы хатт дӕр нӕ бантысы нӕ хӕстонтӕ се ппӕтимӕ фембӕлын, семӕ ныхас кӕнын ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кӕнын. Мах дӕр ӕмбарӕм уыдӕн Джамбойдӕн, фӕлӕ бирӕтӕ нӕ рохгӕлӕнгойдӕ, бирӕтӕн рохизӕн дӕр нӕ бӕнгойдӕ, стӕй ашы рахызт ӕмӕ размӕ рохизӕн дӕр фыдбылызмӕ ввахс лӕг. Уымӕ гӕсгӕ адӕм куыд сӕмбойдӕуыд, афтӕ мах дӕр. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ, Ссарын байдайӕм уыцы рӕстӕг, фылдӕр уӕхимӕ рӕстӕгмӕ ориентироваться кӕнын байдайӕм. Уым алчидӕр ӕмбары алы лӕппу дӕр абон ацы хъуыддагы сӕ тохы чи бахызтис ӕмӕ иумийагӕй Ирыстоны интерестӕ дӕр, Уӕрӕсейы интерестӕ дӕр чи хъахъхъӕна, йӕ фыды фыдты хъайтардзинад чи фӕлхатт кӕна, уыдонӕн хъуамӕ мах дӕр сӕ ном уарӕм. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Магкоты Тамерлан. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцыд ноджыдӕр иу хӕстон Плиты Рудольф. Гыццылдӕр нӕ зӕрдӕ хсӕн цылдӕр. Хӕстонтӕн президент загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттыл ӕввахс рӕстӕджы сӕрӕгасӕй цы сӕмбӕлой, уый фӕндиӕгтӕ, ӕмӕ ма ноджыдӕр схорзӕхджын кодта иу хӕстон Цхуырбаты Астемыры. Лӕппутӕ дӕр, мах дӕр иуылдӕр кусӕм, кусӕм ӕккойтӕрсынӕдтӕ ӕмӕ Алкӕй дӕр фыццагдӕр ӕмӕ кӕронагдӕр ныхасдзӕн дойдӕ уӕхи бахизут, уӕхи бавӕрут, цӕмӕй алчидӕр уа йӕ бинонтыл, йӕ хӕдзарыл хорзӕй сӕмбӕлы фӕстӕмӕ уӕлахизимӕ. Ацы ирон лӕппутӕ службӕ кӕнынц Уӕрӕсейы гарзджын тыхты сконды ӕмӕ сӕ хӕстон ӕмгӕртты номӕй президентӕн балӕвар кодтой шеврон. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ӕнусон арты размӕ дидинтӕ сывӕрӕнӕй райдыдта ӕрвылазон мысӕн акци «Георгиевская лента». Активисттӕ райдыдтой республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн хъайтардзинады символ уарын. Уӕлахизы боны цытӕн райдыдта ӕрвылазон традицион акци «Георгион лентӕ». Акцийы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ ӕнусон арты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ, Уӕлахиз нӕ къухы кӕй фӕрцы бафтыд ӕмӕ фашизмы ныхмӕ йӕ уд чи радта, уыдон рухс ном мысынӕн. Уыдон махӕй рох не сты, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕрцы мах цӕрӕм сабыр арвы бын, банысан кодтой организатортӕ. До 9 мая по всей республике, во всех районах, также по всему городу, то есть будут дети, волонтеры, которые будут раздавать ленточки, а также флайеры, в которых рассказывается об истории создания Георгиевской ленты и дальнейшей ее истории. Акцийы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ горӕты уӕнгтыл азылдысты рагон мотоцикл ӕмӕ сырх тырысаимӕ, афтӕмӕй арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой республикӕйы цӕрджытӕн. Акцийы хайадисджытӕ арфӕйы ныхӕстӕ Уӕлахизы цытӕн загътой президент Гаглойты Аланӕн дӕр ӕмӕ йыл бакодтой георгион лентӕ. Здравствуйте, товарищ президент! Александр. Александр. Так удачи. Молодцы. Гаглойты Алан загъта, зӕгъгӕ, махӕй алчидӕр хӕсджын у нӕ хъӕбатыр хӕстонты ном мысын. Абон бирӕты фӕнды, советтон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый ӕрныллӕг кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ныры фӕлтӕр ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕ дӕр хъуамӕ зоной, нӕ истори ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕм уӕлахизмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый. Стыр бузныг уын ацы сабиты ахӕм раст фӕндагыл раст хъазынмӕ кӕй хъуыды кӕнут. Мӕ дедушкотӕ дӕр, сымахӕн дӕр уӕ прадедушкотӕ дӕр фӕхӕссыдысты сӕ абон. Дӕ хуызӕн дзӕбӕх лӕппу мӕ дӕ хуызӕн рӕсугъд чызг, окӕса ма звездатимӕ худтӕ скодтат. Мӕ абоны бон сӕттӕ кӕнӕм праздникмӕ. Парады фембӕлдыстӕм, мӕ иу кӕс-кӕдимӕ уӕлӕ нӕ уӕхӕн. Ӕмӕ Малайраласча, не нордыги парадмӕ дӕр. Ты дӕр иу маралас. Хорошо? Молодцы, мам, спасибо. Хорзӕй баззайут. Хорзӕй баззайут. Сымах та хорзӕй ӕмбӕлут. Хорз? Президентимӕ акцийы хайадисджытӕ систой зӕрдылдарӕн къам дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ ма загътой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Джусойты Константинӕн дӕр ӕмӕ йыл йӕ риуыл бакодтой георгион лентӕ. Спасибо большое за поздравления Смохта. Я поздравляю с праздником вас, с праздником ваших дедов. Сашарам Бомбиве. Акцийы хайадисджытӕ ма раарфӕ кодтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕн дӕр. На парад пойдете? Да, пойдем. Да, молодцы. Спасибо и вас с наступающим. Спасибо. Ну, встретимся, встретимся на параде и на бессмертном полку с вами, да? Фарастӕм маймӕ Георгион лентӕтӕ волонтертӕ республикӕйы цӕрджытыл байуардзысты 3 минӕй фылдӕр. Оттаты Алена, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн парадмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Уыдонӕн абон театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд фыццаг репетици. Уӕрӕхдӕрӕй народон репортажы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн фарастӕм майы Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Бӕрӕгбонон парадмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы гарзджын тыхтӕ. Репетициты апрелы мӕйӕ фӕстӕмӕ уагъд цыдысты Хъахъхъӕнынады министрады плацы, абон та уагъд ӕрцыдысты театралон фӕзуаты. Парадыл командӕ кӕндзысты нӕ республикӕйы гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг гвардийы булкъон Гӕбӕраты Гамлет. Парадтӕ исдзӕн хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал. Репетици уагъд куыд цӕуы ӕмӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕггӕнӕг ӕрдыгӕй. Замечаний как таковых больших никаких нету, по мелочам это все устранимо. Тренировки проводим уже с апреля месяца, так что уже люди стараются и заметно улучшились именно во всех отношениях. Генеральная репетиция пройдет у нас 7 числа. как обычно, в 11 часов. Ӕфсӕддон парады ӕдӕппӕтӕй хайад райсдзысты 600 службӕгӕнӕджы ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйы 34 иуӕджы. Театралон фӕзуаты репетицитӕ уагъд цӕудзысты ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм майы. Бӕрӕгбонон парадмӕ бакӕсӕн ис ӕрмӕст фарастӕм майы нӕ, фӕлӕ ма генералон репетициты рӕстӕджы дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольды информацион рауагъд абон. Ӕстӕмӕй Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцӕудзӕн советон развӕдсгарӕг Лохты Владимиры цырт байгом кӕныны церемони. Легендарон гоймагӕн бюст ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн парламенты раз. Уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Лохты Владимир Астӕуккаг Азийы регионы бӕстӕты куыста дӕластӕрдон уавӕрты. Иннӕ развӕдсгарджытӕй раздӕр уый фехъусын кодта Мӕскуымӕ Советон Цӕдисы скуынӕг кӕныны нысанӕн Америкӕйы Иугонд Штаттӕ хӕстон-техникон программӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, уый. Фӕсарӕнтӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ уый къухдариуӕгад кодта бӕстӕйы ӕнӕлегалон развӕдсгарынады хӕйттӕй сӕ иуӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ ахсджиаг фӕдыздӕхӕнӕн. Чи у ацы адӕймаг ӕмӕ цы сарӕзта ахӕмӕй, ӕмӕ Советон Цӕдисы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады службӕ банымадта нӕ фӕсарӕйнаг резиденттӕй иуыл ӕнтыстджындӕртӕй сӕ иуыл. Мы ведь обращались к руководителю внешней разведки России для того, чтобы имя нашего великого соотечественника, как казалось, великого соотечественника, мы о нем ничего не знали, чтобы оно было рассекречено, чтобы мы и сегодня перед нами такие факты, ну, от которых, честно говоря, распирает от гордости. Знауыры районы Пичъиджыны хъӕуккаг лӕппу ӕнтысгӕйӕ каст фӕцис Азербайджаны паддзахадон университет ӕмӕ райста юристы диплом. Фӕстӕдӕр йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр сбаста паддзахадон ӕдасдзинад ӕмӕ интерестӕ хъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Бирӕ азты дӕластӕрдон куыст кодта Азийы цалдӕр бӕстӕйы ӕмӕ центрмӕ хъусын кодта сусӕг информаци. Фӕстӕмӕ рыздӕхыны фӕстӕ Лохты Владимир куыста паддзахадон ӕдасдзинады комитеты централон аппараты ӕмӕ хъомыл кодта ӕвзонг кадртӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй уый хорзӕхджын уыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй. Йӕ куыст ӕмӕ архайды цӕвиттонӕн абон ахуыр кӕнынц сӕрмагонд службӕты кусджытӕ. Легендарон советон нӕлегалон развӕдсгарӕг Лохты Иосифы фырт Владимиры ном сӕнусон кӕныны тыххӕй ацы азы стӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн уымӕн официалонӕй цырт байгом кӕныны кадджын церемони. Уый гом ӕрцӕудзӕн республикӕйы парламенты бӕстыхайы раз ӕмӕ дзы хайад райсдзысты республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Плиты Яна Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад фӕдзӕхсы шофырты, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой Транскамы хӕххон бынӕтты, сыджыты ӕмӕ дуры зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Осадки, которые сейчас идут в горных районах в виде дождя и даже мокрого снега, вызывают обильный камнепад. Погодные условия такие сохранятся в течение недели. Дорожные службы очищают дорожное полотно. Камнепад, особенно в ночное время, он очень опасен. В связи с чем дорожные службы работают днем, но ночью это вызывает определенные сложности и безопасность наших граждан и сотрудников, конечно, превыше всего. В связи с чем в ночное время возможно перекрытие Транскавказской автомагистрали. Водоканалы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Иван йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы радзырдта йӕ дӕлбар ведомствӕйы куысты фӕдыл, афтӕ ма кӕй фӕнд кӕнынц доны хызӕгтӕ баивыны программӕйы тыххӕй дӕр. Пресс-конференцийы паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Иван лӕмбынӕгӕй радзырдта донуадзӕны хӕтӕлтӕ сног кӕныны фӕдыл цы куыст цӕудзӕн, уый фӕдыл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты майы фӕстаг бонты ӕрӕвналдзысты Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн цалцӕг кӕнынмӕ. Дӕс аварион бынаты ивд ӕрцӕудзысты хӕтӕлтӕ, арӕзт ӕрцӕудзӕн зӕххы бын цы дон цӕуы, уый резервуартӕм баиу кӕныны нысанӕн инженерон-техникон ифтонгад. Вчера буквально мы прошли по трассе водовода, посмотрели те участки, которые мы хотим начать и когда мы приступим. К концу мая мы должны приступить уже к этим работам. Что предполагается сделать в рамках реконструкции? Самая острая проблема – это объем, увеличение объема поступаемой воды. Были проведены комплексные обследования всех сооружений каптажного типа. Дополнительные рядом источники еще находятся. Но чтобы подключить дополнительные источники, нам надо профиль трубы поменять, то есть чтобы данные источники ну, подключить. Афтӕ ма цалцӕггонд ӕрцӕудзысты уӕлӕмхас донӕмбырдгӕнӕнтӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты ацӕугӕ ӕнусы 80-ӕм азты. Габузтӕ Ходз ӕмӕ Ходз-Едысы донӕмбырдгӕнӕнтӕм цӕуӕг хӕтӕлтӕй ивд ӕрцӕудзысты 12 километры. Арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы цӕмӕй цӕрджытӕ доны цухдзинад ма ййафой, уый тыххӕй сӕ зӕрды ис Цхинвалы цӕгат хайы цъайтӕ скъахын. Мы рассматриваем сейчас вопрос того, чтобы даже не было этих перебоев. Через месяц к нам приезжают гидрогеологи из Российской Федерации. Мы хотим на северной окраине города Цхинвал предусмотреть скважины. Там есть водоносный горизонт, при котором мы можем в случае отключения от Идийского водозабора для проведения работы отключить воду, чтобы мы закачали воду со скважин, чтобы город Цхинвал на время данных работ не оставался без воды. Ивд ӕрцӕудзӕн дон сыгъдӕг кӕныны электролизон ифтонгад дӕр. Ныры рӕстӕджы горӕтмӕ дон цӕуы дыууӕ донӕмбырдгӕнӕнӕй Едысӕй ӕмӕ Уанатӕй. Хӕхтыл ныллӕг хъӕрмады фӕстиуӕгӕн Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны доны дебет зымӕджы ӕмӕ уалдзӕджы фӕкъаддӕр вӕййы, фӕлӕ реконструкци ӕмӕ сӕйраг донуадзӕнмӕ уӕлӕмхасӕй суадӕттӕ баиу кӕныны фӕстӕ дон фӕфылдӕр уыдзӕн 3000 кубы онг. Суммарный дебит Идийского водовода, ну, так как это подземные воды, все зависит от перепадов температур. То есть если минусовая температура, соответственно, таяния нету, объем воды, поступаемый в город, он уменьшается. В час пик у нас, то есть максимальный объем водозабор, когда дает, это у нас август, август месяц, август-сентябрь. Второй водозабор, это у нас Ванатский водозабор, относительно недавно построен, с общим объемом дебита воды порядка 16 тысяч кубов. Из этих 16 тысяч кубов порядка 4 тысяч кубов уходит на село Дменис. То есть от 12 тысяч кубов у нас приходит в город Цхинвал. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мӕйы кӕрон фӕуыдзысты Цхинвалӕй Къостайыхъӕумӕ ног донуадзӕны арӕзтад дӕр. Цхинвалы районы цалдӕр хъӕуы, уӕлдайдӕр та Тъбет ӕмӕ Къостайыхъӕуты донӕй сифтонг кӕныны куыст ӕххӕст ӕрцӕудзӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Работы на сегодняшний день у нас продолжается по установке запорной арматуры. Мы его до 10 числа все установим. По насосной станции. Насосы у нас уже здесь. Монолитный бетон, который у нас под основание насосной станции, он уже залит. Каркас насосной станции, он у нас здесь. И до 10 числа мы ждем еще сэндвич-панели. И до конца месяца мы должны запустить этот объект. Фыццаг рӕстӕджы уал дон лӕвӕрд цӕудзӕн графикмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куы рцӕуой, уӕд Цхинвалы районы цӕрджыты иу хай нуазыны донӕй ифтонг цӕудзысты ӕппынӕдзухӕй. Трасса прохождения трубопровода проходит так, что это два больших населенных пункта. Это первый это Тбет, второй это Цунар, Хетагурово. Данный водовод должен был построен в 2025 году, после завершения реконструкции Идийского водозабора. Ну, мы увеличиваем воду, соответственно, у нас вода появляется и даем другим районам. Но учитывая то, что это еще 2 года и наш народ, ну, нуждается в этой воде, было принято решение правительством нашим, что данный водовод надо построить. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты горӕты уынгтӕ ацы капиталонӕй арӕзт чи рцӕудзӕн, уыцы фараст уынгыл зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны фӕдыл куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Работы по нему. Райсом ӕмӕ иннӕбон, цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм майы, нӕ республикӕйы сӕдӕгай чырыстон диныл хӕст адӕймӕгтӕ цӕудзысты аргъуанмӕ, цӕмӕй банысан кӕной Куадзӕны бӕрӕгбон. Ацы бонты аргъуаны цы службӕтӕ вӕййы ӕмӕ хи куыд дарын хъӕуы, бакуывдтыты мидис ӕмӕ сӕ нысаниуӕджы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Йесо схъӕр кодта стыр хъӕрӕй ӕмӕ загъта: О мӕ Фыд, дӕ къухтӕм дын дӕттын мӕ уд. Куадзӕны размӕ ӕнӕхъӕн къуыри уагъд фӕцӕуынц адӕймагады тӕригъӕдтӕ йӕ амӕлӕтӕй чи балхӕдта, уыцы Чырыстимӕ баст сыгъдӕг фыссынады иу кӕнӕ иннӕ цауты фӕдыл бакуывдтытӕ. Куадзӕны размӕ аргъуанты бакуывдтытӕ сты ӕндӕр бонты бакуывдтыты хуызӕн, фӕлӕ сын ис сӕхи хицӕндзинӕдтӕ. Мы в Страстную пятницу воспоминаем евангельские события, которые предшествовали празднику входа Господня в Иерусалим. Вернее, следовали за ним. И мы знаем, что Господь в четверг, чистый четверг, по древнему обычаю палестинскому, устроил тайную вечерю, где он собрал своих учеников и сказал, что будет дальше. И это были пророческие слова. Куадзӕны размӕ майрӕмбоны Чырыстийы дзуарыл куы байтыгътой ӕмӕ куы амард, уый куы фӕмысынц, уӕд уагъд ӕрцӕуы сӕрмагонд бакуывд. То есть это мы вспоминаем событие, когда Господа снимают с креста, и Иосиф Арифамейский вместе, конечно же, с Божьей Матерью, с женами мироносицами не снимают тело Христа, помазывают его благовониями, подготавливая его к погребению. И мы также читаем канон, который называется «Плач Божьей Матери». Куадзӕны бонмӕ бацӕттӕгонд хӕринӕгтыл аргъуаны бакувынц бӕрӕгбоны размӕ сабаты. Райсомы 10 сахатыл аргъуаны уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон бакуывд, кӕцыйы рӕстӕджы дингӕнджытыл се ппӕтыл дӕр вӕййы урс уӕлӕдарӕс. Уый фӕстӕ къуырийы дӕр бакуывдтыты рӕстӕджы уыдон хъуамӕ уой урс фӕлысты. В субботу утром в 10 часов начнется божественная литургия. И а суббота уже день, он самый особенный. Он как бы и уже и не постный, хотя мы держим пост, но по духу своему мы знаем по Евангелию, что Христос воскрес уже. После утренней литургии мы еще пребываем в ожидании Великой Пасхи, то есть воскрешения Христова. И уже ночью мы собираемся в 11 часов, начинаем службу, и в 12 часов мы выходим крестным ходом вокруг нашего храма, и после этого подходим к западным вратам, и оттуда начинается богослужение пасхальное. Первая служба, она будет утренняя пасхальная, торжественная, праздничная, и уже после утренней будет святая литургия. Куадзӕн чырыстон диныл хӕст адӕмӕн у иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы рӕстӕг нымад цӕуы иууыл бӕрнондӕр рӕстӕгыл, монон райрӕзт ӕмӕ уды сыгъдӕгдзинадӕн. Аргъуаны сабаты райсомӕй бакуывдтыты фӕстӕ ма бакуывд ӕрцӕуы Куадзӕны куличтӕ ӕмӕ рӕвдуӕттыл дӕр. Завтра уже по уставу церкви тех, которые не смогут прийти на ночную службу, они могут на утреннюю литургию принести уже приготовленные, покрашенные, значит, в красный цвет яйца, сыр, вино, то есть всю ту снедь, то есть всю то приготовление, которое они хотят поставить на праздничный стол. И уже мы, священники, после литургии выходим и делаем первое освящение всех пасхальных снедей. Куадзӕн ма нысан фӕцӕуы сыгъдӕг хуыцаубоны фӕстӕ ӕнӕхъӕн къуыри. Ацы бон стыр бон дӕр хуымӕтӕджы нӕ хонынц. Ацы къуырийы ма фӕхонынц ирд кӕнӕ сырх къуыри дӕр. Все заупокойные службы, они переносятся на 9-й день после Пасхи. И у нас это называется Мертыкважан или же Радоница. И вот в эти дни никаких заупокойных служб не бывает. Почему? По сути своей, не потому, что мы о них забываем. Наоборот, Господь абсолютно ко всем воскресший Господь бывает милостлив. И очень многих Он забирает в этот момент из ада в рай. И как бы вот этот праздник, он как и для усопших, так и он для нас. И когда мы оплакиваем их, мы чуть-чуть, как говорится, не в унисон действуем. То есть мы совершаем действия, которые не присущи вот этой радости. И все вот службы заупокойные, они будут перенесены на вторник через неделю, то есть на 9-й день после Пасхи. Куадзӕн алы аз дӕр иу бонмӕ не рхауы, уый банысан кӕнынц хицӕн мӕйты ӕмӕ нымӕцты, фӕлӕ алы хатт дӕр хуыцаубоны. Хочу поздравить с наступающей Пасхой наших близких, наших братьев, сестер, всех, кто живет, не различно от национальности, от вероисповедания, да, потому что это праздник всех абсолютно. Куадзӕнӕй къуырийы фӕстӕ адӕмӕн бар вӕййы цины бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнын, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтытӕ аразын. Тыбылты Эльвира, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.